Ass-akini ɣef yiwen umyurar iwumi qqaren Boualia. Boualia, donc, voilà. Tebɣa ad t-id-tawi la JSK, ɛla ḥsab aɣmis Compétition. Ma d Ḥemrun, Hicham, yugi ad iruḥ. Mačči d Ḥemrun Arezqi, Ḥemrun i d-ileɛben ilindi dakini. Il refuse donc de résilier son contrat, bien sûr, c'est déjà meqqer, c'est un problème. Voilà d acu i d-wwi, surtout ɣef la JSK, ass-akini, uɣmis Compétition. Ad syiɣ ad d-awiɣ dakini, d acu yellan nniḍen. Dagi, c'est l'USMA, voilà. Sur les traces de Walter Boualia. Voilà. Donc, wagi bɣan ad t-id-awin. Ḥemrun, yugi ad irésilier. Voilà. Le deuxième stage, xedmen le SHRA. Umbeɛd ad nuɣal akk i tafayakini, deg yiḍ-akini, ad d-nawi ɣef le point de situation n la JSK, mercato, d wayen d-itteddun. Bellache va rencontrer les joueurs aujourd'hui. Geṭṭal yettfekkir ad iruḥ. Voilà. Donc, lexbarat i d-yewwi uɣmis Compétition, ma tebɣam plus de détails, ilaq ad tkecmem le site internet n Compétition. Site internet n Compétition, ata dakini. Voilà. Wakini. www.competition.dz, ma tebɣam ad twalim plus d'informations sur le sujet. Tanemmirt. Akka wen-nniɣ, donc, tameddit-akini, deg yiḍ-akini, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 d asawen, ad nexdem en direct, ad d-nawi en direct ɣef la JSK. Ur d-teffeɣ ara l'image mliḥ dakini. Nniɣ-awen tameddit-akini, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi un point de situation akkit ɣef la JSK. Ma ur t-id-newwi ara tameddit-akini, ad t-id-nawi azekka tameddit deg yiḍ ɣef 9. Qqimet-d yid-neɣ s lexbarat ara d-nḥawec, ara wen-id-nesdukel. Tanemmirt, ar tufat.